You sure you're good? Yeah, I'm good. If I start to crap out, I'll let you know. Okay, well, you do that. It's no trouble. How much further? Close. Very close. You've been saying that every time I ask. Please. Come. I'm really starting to think you're full of shit. Shauna! Look out! There's a walker! What the fuck? Ah! Ah! Uh-oh. Jesus Christ! That was close. Fucker came out of nowhere! That was real loud. Hopefully there aren't more of them. Yeah, well, let's move. We don't want to be around to find out. It's very close. Come. Willkommen zurück im nächsten Part von The Walking Dead, nebenbei. Denn ich habe ja immer nur knappe Zeit zum Reden. Es geht weiter. Mal gucken, was die Truppe findet. That piece of shit? It's half built. We're here for the supplies, not the house. Gibt es noch einen anderen Weg? Sieht so aus, als wäre es leer, solange es dort Nahrung gibt. As long as there's food, who cares what it looks like? You're not gonna think that when you wake up with a couple inches of snow covering you. Are we just gonna walk over? Maybe there's a way around. I don't see any. Можно идти. Say it in American, asshole. It's okay. Walk. Ice. No shit, ice. That's the Solange problem. Nicht alle auf einmal gehen, wir sollten langsam. Vielleicht sollten wir hinüberrennen. I go first. I can be front. If we just go real slow, it'll probably be okay. Yeah, no need to rush this. We need to spread out, just to be safe. Less weight, the better. Let the Ruski go first, since he's so confident. It's okay. Oh Gott, die brechen da bestimmt ein. Irgendjemand bricht da bestimmt ein. Oh Gott. Ich weiß ja nicht, wie lange da das Eis schon ist, wie lange da schon diese Temperaturen so sind. Aber, oh, da wäre ich aber vorsichtig. Weil das können die sich eigentlich nicht erlauben, jetzt auch noch ins Eis einzubrechen. Die können sich ja danach nicht mehr aufwärmen. Das ist ja auch nochmal was anderes. Wenn man weiß, man hat danach ein heißes Bad und eine Decke oder wie auch immer. Die haben gar nichts gerade. Wenn irgendjemandem was passiert, dann wird's schwierig. We're okay. Don't worry. Aha, das sagst du so. Oh Gott, die Walker kommen. Das bedeutet mehr Gewicht auf dem Eis. Das ist schlecht. Und die gehen schneller. Die gehen schnell und die machen mehr Gewicht. Kacke. Ist ja schön, wenn die einbrechen. Oh, jetzt geht er schnell. Nein, nicht Kenny, nein, nicht rennen, nicht rennen. Ja. Nicht rennen. Halt ihn auf, Kenny. Oh, und Clementine ist noch da. Well, they made it. Oh, bitte lass Jay nichts passieren. Nein! Luke, nein! Luke! Luke auch nicht. Scheiße. Luke. Don't come over here. Nee, komm nicht dahin, Bonnie, du Doofe. Hey, I can make it. It's fine. You sure? Yeah. You got walkers on the way. Let me help you. Nein. I just gotta be careful. Oh! Luke, no! Stop. I'm fine. Du brauchst Hilfe, no, die Streuner sind fast da. Komm da raus. I just gotta pull myself out. You gotta get out of there, Luke. Yeah, Clem. I'm working on it. You need to help. No. Clem, you're go. Fall through. Go help no, him. Aber, Clem, do not. Just go back for him. You're light. Stop you can do telling it. Her that. Clem, look at me. Pull out your gun and shoot those damn walkers, okay? Just give okay. me a little time. Okay. Clem, you can make it, but you need to go. Thanks. Thanks. I'll be out in a sec. Just keep shooting. Okay. You're not gonna make it. My leg!
Just hold on, I got you. Just a second. Keep him off us, Cam. No, no, it's too much. Too Shut much up. Shut the fuck up. Was macht sie denn? Nein, jetzt geh da nicht hin, Bonnie. Bleib zurück, du Dumme. Oh, scheiße. Das ist so blöd, echt. Das ärgert mich jetzt gerade, ne? Wie kann man denn so hohl sein, wenn er da schon halb einbricht? Und dann weiß doch jeder, dass man sich auf den Bauch legt und flach auf dem Eis bleibt und all so ein Scheiß, den man aus der Kindheit gelernt hat. Mann, warum sind die denn so dumm? Luke! No! Komm. Was soll ich denn jetzt machen? Hallo? It's too late. Clementine, stop! Nothing more you can do. Ist mir egal, ich versuch... Nein, oh Gott. Er friert. Komm, nein, oh Gott. Oh Gott, Clementine. Im Eiswasser mit Luke. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh nein, scheiße, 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 scheiße. Die muss da raus. Fuck. It's okay, I got you. I got you. Come on, it's gonna be okay. Go. Bonnie. To the house. We need a fire. Oh, fuck. She's gonna fucking freeze to death. Kacke. Nein, Luke. Warum er? Warum? Oh, Mann. Also, wenn es jetzt drauf ankommt, ne? Ich hätte eher Bonnie genommen, weil die so dumm ist und da hingegangen ist. Und dann wäre Luke vielleicht nichts passiert. Er wäre da noch rausgekommen. Jesus Christ. We have to get them warm. They're gonna freeze to death. He's just gone. Luke's fucking gone. We should have gone around. Es passiert jetzt viel zu schnell. Es ist meine Schuld. Das Eis war zu dünn. Just fucking gone around. The ice. It was too thin. I just. Once that ice started to go, there wasn't nothing any of us could do. You could have helped him. Don't listen to her, Clem. This ain't on you. You son of a bitch! This is your fucking fault! Kenny, don't! Kenny hat recht, Alve trifft keine Schuld. Ich früh, wir brauchen ein Feuer. I'm freezing. Can we just get a fire started? Look at this place. Just a stack of fucking toothpicks. I bet those magical supplies are bullshit too. What? No speaking of English? Fuck you. You fucking commie piece of shit, Teddy! Fuck you. You Kenny, hör auf. What the fuck, Kenny, stop it. Just stop. Scheiße, Mann, hätte ich denn, also ganz ehrlich, das war doch eine Entscheidung, gut, wenn sie hingekrochen wäre, wäre vielleicht Bonnie nicht gekommen, ne? Aber ich bin gerade echt angepisst von Bonnie, weil die da hingegangen ist wegen Luke und dann ist das Eis erst richtig eingebrochen, beide sind reingeplatscht. He wasn't lying. Aber wäre sie hingegangen, wäre Bonnie vielleicht halt nicht da hingegangen, ich weiß es nicht. How is beating a kid to death gonna help anyone? This is your fault, and you damn well know it. Wieso? Niemand hat doch gerade Schuld. Ich meine, alle haben sich doch entschieden, über das scheiß Eis zu gehen. I'm tying him up. Fine. Mike, help me get a fire started. You okay? He's hurt real bad. Mike. Yeah. Ja, und die anderen erfrieren hier nebenbei, oder was? You got a light? I thought I had matches. You kept it. Hä, hey, die muss doch halb am Erfrieren sein, Clementine, gerade, und die grinst noch. Ach, das haben die ja schnell hingekriegt. Mann, Kacke, Luke ist weg. Oh Mann, scheiße.
Let me take a look at you, kid. Jesus. He could have killed you. The fuck is wrong with him? You're up. Kenny's out back, trying to get some stupid truck started. Here, you should eat something. You okay? Thank you. I can't believe he's gone. I've lost people before, but... War ein guter Kerl, wir müssen nach vorne schauen. Er sorgte sich auch um dich. He was a great guy. God damn it. I shouldn't have come back. Wir kriegen das hin, vielleicht. Ich bin froh, dass du zurück bist. Well, I'm glad you did. I'm gonna find something to clean that up. Oh, ich ärgere mich gerade immer noch, ne? Ist verständlich, oder? Aber ich würde echt zu gern gerade wissen, ob, wenn man die andere Entscheidung getroffen hätte, ihm zu helfen, ob Luke da noch leben würde. Bitte, bitte sagt es mir. But we gotta get moving. If you're feeling up to it, I could use a hand out back with this truck. This house ain't worth a crap. Gib mir eine Minute. Ja, sicher, Kenny. Wirklich jetzt? With a little luck, we can get one fixed up. Be out of here by nightfall. Just... Give me a minute. I'll wait for you out back. I'll watch him. Clem. Just be careful. Müsste ihre Jacke nicht auch klitschnass sein? Und ihre ganzen Sachen, die sie jetzt die ganze Zeit anhatte einfach? Eigentlich muss man die ja auch ausziehen bei den Temperaturen dann. Und dann werden die ja auch noch gar nicht trocken. Die sind ja immer noch dann eiskalt und klitschnass. Aber egal. Gut. Spielelogik. What did she have to say? Es geht nicht sein, du hättest Arvo nicht schlagen sollen. Nein, wir, nur... What did she nicht. Say? Well, we didn't talk about you. Really? Really, Kenny. What happened? It's over. But AJ needs us now. We gotta stick together on this thing, all right? Come on. Let's see if the truck's gonna go. My daddy always had a half dozen wrecks he was fixing up. He was a mean sumbitch. But he taught me respect. Girl like Jane could learn a thing or two about that. Wir sind einfach alle erschöpft. Sie ist ziemlich anstrengend. Lass sie etwas Zeit. We're all just tired. Hell, I've been tired for 2 years. All right, give it a turn. We're so close, Clem. With a little bit of luck, I can get this thing running. And then we can get out on the road and really make some distance. Wellington's gotta be out there. Now those rumors can't all be bunk. Was ist mit Mexiko? Hört sich gut an. Wir sollten zurück Richtung Süden gehen. I mean, hell, there's gotta be something out here, other than snow and goddamn Euro trash. Sounds good to me. We're gonna make it, Clem. I know it. All right, turn it again. Did you turn it? Yes. God damn it! Das ist hoffnungslos. Wir kriegen das schon hin. Bist du in Ordnung? We'll get it working. We gotta get moving if we're gonna keep AJ alive. We're running out of time. I gotta get this thing to start. Gonna try warming up the battery. Go on inside. I don't like leaving him with that girl.
Ach, nicht einfach hier. Und Bonnie, ey. Bonnie, dass die danach noch gesagt hat, so, na, du hättest ihnen helfen können. So, jetzt reicht's mir echt. Also, ich meine, ich war mir die ganze Zeit nicht sicher, wie ich sie einschätzen soll. Und das heißt jetzt auch nicht, dass ich sie total kacke finde oder so. Aber Clementine danach die Schuld geben? We should finish this place. Dass jemand gestorben ist, ein kleines Mädchen, und die hätte den da rausziehen können. Ja, klar, ne, sie hätte helfen können. Und Bonnie latscht da fröhlich über das dünne Eis und rennt noch fast dahin und beide brechen ein. Ja, das war eine ganz schlaue Idee. Ich weiß ja nicht, wie ihr das seht, aber also ich finde das eigentlich gar nicht dumm von mir, dass ich entschieden habe, ihm Deckung zu geben. Er hat ja auch gesagt, er will da versuchen, alleine rauszukommen. Ja, aber sie ist ja immer näher rangegangen. Ich gebe eher ihr die Schuld und nicht Clementine. Looks broken. Busted. Mhm. So, ich habe eigentlich gar keine Lust, mit ihr zu reden, gerade. Looks like it's about to collapse. Aber anscheinend sollen wir das, oder so, ich weiß nicht, oder ich gehe einfach mal rein. And Arvo wouldn't shut up, so I moved him in here. God damn it! Seen that look before. Son of a bitch! Kann ich glauben, was er Arvo angetan hat? Er wird schon wieder. Ich habe es auch gesehen. Oh. I've seen it too. A few times. Then you know what's about to happen. I know Kenny's a nice guy, Clem. I bet Carver was a nice guy, too. Once. Probably had a nice job and a nice, pretty wife. Then all this happened. And one day, he caved some kid's face in and realized he could sleep at night. Wir können es immer noch schaffen. Du könntest recht haben. Kenny ist nicht wie Carver. Kenny isn't Carver. He just made a mistake. All I'm saying is, start thinking about what happens if you're wrong. You two have known each other a long time. Sooner or later, you're gonna have to decide how much that's worth. I think it needs food or something. Das Baby hat ja auch nie Muttermilch bekommen. Also ich weiß gar nicht, ob ein Baby das überleben kann die ganze Zeit, so wie das hier dargestellt. Ich glaube, wir mögen uns einfach. Willst du es versuchen? Das ist keine Raketenwissenschaft. I guess we're getting close. That's what worries me. There's not much left. I was running with some people a long time ago, down near DC. Some guy got trapped in the middle of a crosswalk. Can't remember his name. He used to call me Mary Jane. He was a douchebag. Anyway, the dick got stuck under a car, hiding from a dozen walkers. One after another, they went down there trying to save him. Lost four people before we got him out. Also hat er es geschafft, all das für eine einzige Person. Sie mussten es versuchen, richtig? They had to try, right? Didn't find out till later he was already bit. Turned and ripped the neck right out of this old lady. The look on her face was, she was just staring up at the sky, like she was watching a bird. Look, Clem. He got it working. Works? What'd I tell you? So what's the plan?
Lass uns einfach aus dem Schnee herauskommen. Wir sollten weitere Leute suchen. Wir müssen einen Platz fürs Baby finden. We need to find a place for the baby. Yeah, someplace warm. I agree. We should head back south. What? We're gonna freeze to death. I don't know whose stupid idea it was to march up here in the first place, but it was a bad one. She's right. What if we went back to house? Wait, what? Fuck that. I was thinking more like Texas. Texas? The fuck? It was just an idea. We already talked about this. I'm sorry. We did? We're going to find Wellington. Right, Clem? Oh, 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 schwierig. Ich bin auf Kennys Seite. Jane hat recht. Schlafen wir in der Nacht drüber. It's only gonna get worse. We don't have to leave right now. Let's just sleep on it. Well, that sounds sensible. Damn it, we don't have time. Says you. Look, I don't give two shits about what you people think. I got this truck working, so I say where we go. And we're heading fucking north. It's the best chance we got of helping AJ. What about Arvo? Who? Oh, the Rusky? Yeah, he ain't coming with us. You're just gonna leave him here? Wir sollten ihn fragen. Er ist zu gefährlich. Wir müssen ihn mitnehmen. We should ask him what he wants. There's a concept. He knows the area. He can help us. Oh yeah, some help he's been. He got Luke killed. I ain't gonna say he helped the situation, but maybe if you'd eased up on him before, he wouldn't have run away in the first place. You ever think about that, Kenny? Either way, I'm not going anywhere in the middle of the night. Yeah, me neither. There could be a herd out there. You want that child's blood on your hands, Mike? We're all gonna die out here if you don't calm the fuck down, Kenny. Haven't we been through enough for one day? Jesus fucking Christ. Remember the last time we had a working car and sat around on our asses, Clem? I'm going inside. God damn it! Bist du in Ordnung? Du kannst nicht einfach weggehen. Hör nicht auf sie. You can't just walk away from us. Oh, ich weiß gar nicht, welche Stadt ich da anreisen soll. Wellington oder Texas oder weiß ich doch nicht. You better talk some sense into him. For his sake. Ja, immer Clementine, ne? Mhm. God damn it! God damn it! That stupid fucking... Get the fuck out of here! It's me. Clem. Sorry, just give me a second. Close the door. Can you believe this, Clem? I bring them a working truck, and they act like I just shit in their cereal. I knew Jane. Warum können wir nicht einfach morgen gehen? Ich verstehe sie auch nicht. Sie haben Angst vor dir. They're scared of you, Kenny. Well, if their big plan is to wander around in the woods, they ought to be scared of more than me. Did you hear me? We're all scared. Look, we got maybe a day's worth of food for that kid left. That's it. Clem, think about Rebecca and Alvin. I mean, what if Lee hadn't gone tearing across half of Georgia looking for you? A lot of folks died. Ich weiß, du hast recht. Vielleicht hätte er das nicht tun sollen. A lot of folks died to get us this far. This is different. How? Where are we gonna find baby formula? I don't know, but sitting around here ain't a way. I wish Lee was here. Aber Lee ist nicht da. Die müssen das jetzt alleine schaffen. Dass er nicht auf alles eine Antwort hat. Die Gruppe zusammenzuhalten, trau niemanden. I think he'd tell me that he doesn't have all the answers. And... to keep my hair short. We can't just give up on this kid. I mean, what's the point of going on after that? That's what people like Lee knew, and what people like Jane won't ever understand. Look, I know Wellington might be bullshit, but where there's smoke, there's fire. Krista heard about it too, right? You know... when I first saw you back at that lodge, I thought I was dreaming. And when you sat down next to me and we shared that meal, well, I could tell that you were different now, grown up. I felt pride, a pride I hadn't felt in a long time. But I need you now. Alleine schaffen. Wir werden es finden können. Ich werde dir helfen. Da draußen gibt es nichts. It's the only chance that child has. Something has to be out here.
We'll find it, Kenny. I knew I could count on you, Clem. Look, we'll figure everything out in the morning. Come on, let's get some sleep, so we gotta be ready.